Millal sinä viimeisen kohdassa jokit? Pari päivää ennen 16. mait 1994, 21 puolesta takaisin. Sä nimetit tänne ikka vielä alkoholikoksi. Mitä ainut? Mä olen alkoholik. Sen haikus. Haikus, missä kora välillä kujunenuna. Sitä ei ole võimalik täiesti terveksi ravida. Ükskord, kui sa veel jõid, helistati teatrist koju laua telefonile ja küsiti, kus sa oled. Et sa ei olnud ilmselt oli etendus hakkamas ja sind ei olnud veel kohal. Ja ma ütlesin, et jah, et isa just läks kodust, et ta on purjus. Ja siis pärast sa olid natukene pahane mu peale, et ma seda ütlesin. Jah, äkki ei oleks keegi aru saanud. See on nüüd alkoholikule väga tüüpiline käitumise viis. Mina alkoholik, mina täis. Lolliks läinud või? Natuke võtnud, ma ei ole purjus. Mulle meeldisid, kui sa purjus olid, sest sa olid lõpus siis. Jah. Me oleme korra sellest rääkinud. Oleme, jah. Jah, ühe korra tõesti. Ja mind see natukene üllatas, sest mina mõtlesin, et seal ei ole mitte midagi hea poolt. Aga siis jäin järgi mõtlema enda kodule. Isa olen ma elus näinud purjus paar korda. Mõned korrad, kus ta oli purjus. Ja see oli vaimustav, missugune ta siis oli. See oli hea lahke, tal oli alati halvaad või kommi. Siis ta oli täiesti teine inimene. Räägime natukene nendest alkoholipiirangutest või reklaamipiirangutest, siis ka kuidas sa üldiselt nendele vaatajatest kehtima hakkavad reeglid, mis seavad päris karmid piirangud näiteks alkoholidele reklaamile? Minu jaoks nad liiga karmid ei ole. Sest milles küsimus tegelikult probleem on? Mitte selles, et alkoholireklaam soodustab joomist. See ei ole üldse probleem. Või see, et kui ta nüüd vähendab, et piirangud ei vähenda tarbimist. See on eksitav. Vähendab ainult küsimus selle, et see mõju on väga väike. Mina töötan reklaami alles, nagu sa tead. Pean tunnistama, olen ka teinud alkoholireklaame. Häbi ka on või? No ütle ausalt. Ma ei... Ära häbene. Ma ei mõtle sellele niimoodi. Okei. Minu mõelest üle häbeneda suht midagi. Ma olen tasakaaluks ka teinud sotsiaalreklaami. Ma muidu olen tore inimene, aga vahest sigatsin. Ma ei näe seda sigatsin. Ei, ma viiatan. Tähendab, minu jaoks on see ikkagi, et inimesed teevad oma otsused lõpeks ise. Jah. Noh, eks ma... Minu teemad võibolla mõjutavad neid natukene küll, jah. Aga et ma proovin seda vastutust endalt ikkagi vist natukene ära. Okei, vähemasti jah, et see küsimus on tekkinud. Selle koha peal peaks olema üks looja ettevaatlik. Me peame päris kaaluma seda, mis meie sõnade taga on, mis meie tegude taga on, ka siis, kui nad tunduvad positiivsed, ilusad ja head olema.